learningphrases.com. Миний YouTube сувгийг дагаарай. Хэлээр ярихын тулд. Keelt rääkima. Keelt rääkima. Keelt rääkima. Агаар бохирдуулахын тулд. Õhku reostama. Õhku reostama. Õhku reostama. Герман хэл заахын тулд. Сакса keelt õpetama. Сакса keelt õpetama. Сакса keelt õpetama. Чимээгүй байхын тулд. Vaikima jääma. Vaikima jääma. Vaikima jääma. Газарт нүх ухахын тулд. Maasse auku kaevama. Maasse auku kaevama. Maasse auku kaevama. Ugaasan huvtsaa khataakhiin tult. Pesu kuivatama. Pesu kuivatama. Pesu kuivatama. Бурханд итгэхийн тулд. Jumalasse uskuma. Jumalasse uskuma. Jumalasse uskuma. Нэр дэвшигчийг зөвшөөрхийн тулд. Кандидаати kinnitama. Кандидаати kinnitama. Кандидаати kinnitama. Хин нэгнээс урвахын тулд. Кедаги реетма.
kedagi reetma. Kedagi reetma. Berliind amdirhain tult. Berliinis elama. Berliinis elama. Berliinis elama. Бүтээгдэхүүн худалдахын тулд. Toodet müüma. Toodet müüma. Toodet müüma. Message ilgehiin tult. Sõnumit saatma. Sõnumit saatma. Sõnumit saatma. Зураг томруулахын тулд. Фотот суурендама. Фотот суурендама. Фотот суурендама. Алдаага хүлээн зөвшөөрхийн тулд. Вига тунистама. Вига тунистама. Вига тунистама. Хин нэгнийг үдшилтэд урьхын тулд. Кедагi peole kutsuma. Кедагi peole kutsuma. Кедагi peole kutsuma. Файл үсгэхийн тулд. Файли лоома. Файли лоома. Файли лоома. Диалог хідэн зүсэм хуваахын тулд. Кооки tükkideks jagama. Кооки tükkideks jagama. Кооки tükkideks jagama. Хойл зөрчхийн тулд.
seadust rikkuma. Seadust rikkuma. Seadust rikkuma. Дэлхийг өөрчлөхийн тулд. Maailma muutma. Maailma muutma. Maailma muutma. Хэнийгч хохирохгүй байхын тулд. Mitte kellelegi halba tegema. Mitte kellelegi halba tegema. Mitte kellelegi halba tegema. Багаас хэн нэгнийг гаргахын тулд. Кедаги группист вэлья арвама. Кедаги группист вэлья арвама. Кедаги группист вэлья арвама. Хизээч бууж өгөхгүй байхын тулд. Mitte kunagi alla andma. Mitte kunagi alla andma. Mitte kunagi alla andma. Нэр дуудахын тулд. Nime karjuma. Nime karjuma. Nime karjuma. Онгоцны буудал дээрээс хэн нэгнийг авахын тулд. Кедаги леннуяама саатма. Кедаги леннуяама саатма. Кедаги леннуяама саатма. Түүний арсанд нь хүрхийн тулд. Та нохга катсума. Та нохга катсума. Та нохга катсума. Хэн нэгнийг доромжлохын тулд. Кедаги сулвама. Кедаги сулвама. Кедаги сулвама.
Асуултын хариулт олохын тулд. Küsimustele vastust leidma. Küsimustele vastust leidma. Küsimustele vastust leidma. Анхааралтай сонсхын тулд. Tähelepanelikult kuulama. Tähelepanelikult kuulama. Tähelepanelikult kuulama. Kino uzkin tolt. Filmi vaatama. Filmi vaatama. Filmi vaatama. Өдөр бүр хичээллэхийн тулд. Igapäevaselt harjutama. Igapäevaselt harjutama. Igapäevaselt harjutama. Дэлхийг захирахын тулд. Maailma valitsema. Maailma valitsema. Maailma valitsema. Улстүрийн намд элсхийн тулд. Erakonda astuma. Erakonda astuma. Erakonda astuma. Хөгжим зогсоохын тулд. Muusikat pausile panema. Muusikat pausile panema. Muusikat pausile panema. Хүнийг тодорхойлохын тулд. Inimest kirjeldama. Inimest kirjeldama. Inimest kirjeldama. Koroonaviirusseer uhhin tult. Koroonaviiruse pärast surema. Koroonaviiruse pärast surema.
koroonaviiruse pärast surema. Ашгийн хэмжээг тооцоолохын тулд. Kasumi marginaali arvutama. Kasumi marginaali arvutama. Kasumi marginaali arvutama. Muuhai unirtihin tult. Halvasti lõhnama. Halvasti lõhnama. Halvasti lõhnama. Завсарлаг авахын тулд. Puhkepausi võtma. Puhkepausi võtma. Puhkepausi võtma. Amid байхын тулд. Ellu jääma. Ellu jääma. Ellu jääma. Meil bichiin tult. E-maili kirjutama. E-maili kirjutama. E-maili kirjutama. Шунжингүү хичээл хийхийн тулд. Ö otsa õppima. Ö otsa õppima. Ö otsa õppima. Утас ашиглахын тулд. Телефони kasutama. Телефони kasutama. Телефони kasutama. Almaz hulgaalkhiin tuld. Teemandit röövima. Teemandit röövima. Teemandit röövima. Машинтай болохын тулд. Autot omama. Autot omama.
autot omamaa. Онгоо тайлбарлахын тулд. Nalja seletama. Nalja seletama. Nalja seletama. Түргэн тусламжийн газрыг дуудахын тулд. Kiirabi kutsuma. Kiirabi kutsuma. Kiirabi kutsuma. Хэн нэгэн рүү дайрахын тулд. Кедаги ründama. Кедаги ründama. Кедаги ründama. Гэм буруутай болгохын тулд. End süüdi tunnistama. End süüdi tunnistama. End süüdi tunnistama. Мэлхий үнсхийн тулд. Конна суудлама. Конна суудлама. Конна суудлама. Хэн нэгнийг дуурайхын тулд. Кедаги имитеерима. Кедаги имитеерима. Кедаги имитеерима. Такси барихын тулд. Таксот вытма. Таксот вытма. Таксот вытма. Бүлэгт хариалагдахын тулд. Группи куулума. Группи куулума. Группи куулума. Хумса авахын тулд. Ома küüsi lõikama.
oma küüsi lõikama. Oma küüsi lõikama. Бодитоор уулзахын тулд. Isiklikult kohtuma. Isiklikult kohtuma. Isiklikult kohtuma. Bustiig sidilchuulhiin tuld. Teisi inspireerima. Teisi inspireerima. Teisi inspireerima. Хэн нэгнийг өөр хүнээр андуурхын тулд. Кедаги тейсега сегамини аяма. Кедаги тейсега сегамини аяма. Кедаги тейсега сегамини ajama. Ямар нэгэн зүйлийн төлөө хэн нэгнээс уучлалт гуйхын тулд. Kellegi ees vabandama millegi eest. Kellegi ees vabandama millegi eest. Kellegi ees vabandama millegi eest. Modnd avirhin tuld. Puu otsa ronima. Puu otsa ronima. Puu otsa ronima. Төсөл зохион байгуулахын тулд. Projekti organiseerima. Projekti organiseerima. Projekti organiseerima. Төрсөн өдрөө тэмдэглэхийн тулд. Sünnipäeva tähistama. Sünnipäeva tähistama. Sünnipäeva tähistama. Asuulag avhiin tuld. Küsitlust läbi viima. Küsitlust läbi viima. Küsitlust läbi viima.
зорилгынхоо төлөө ажиллахын тулд. Eesmärgi poole püüdlema. Eesmärgi poole püüdlema. Eesmärgi poole püüdlema. Kompjuuter asahin tult. Arvutit sisse lülitama. Arvutit sisse lülitama. Arvutit sisse lülitama. Qoy unirdhiin tuld. Hästi lõhnama. Hästi lõhnama. Hästi lõhnama. Хамгийн мууг хүлээхийн тулд. Halvimat ootama. Halvimat ootama. Halvimat ootama. Шалгалтанд унахын тулд. Testis läbi kukkuma. Testis läbi kukkuma. Testis läbi kukkuma. Цагдаатай хамтран ажиллахын тулд. Politseiga koostööd tegema. Politseiga koostööd tegema. Politseiga koostööd tegema. Ugaalgiin öröö tsevirlhiin tuld. Vetsu puhastama. Tualetti puhastama. Vetsu puhastama. Tualetti puhastama. Vetsu puhastama. Tualetti puhastama. Долоон өдөр ажил гүйцэтгэхийн тулд. Ülesannet seitsme päevaga täitma. Ülesannet seitsme päevaga täitma. Ülesannet seitsme päevaga täitma. Шалгалт давхын тулд. Examit läbima. Examit läbima.
eksamit läbima. Хаалга савхын тулд. Uksega paugutama. Uksega paugutama. Uksega paugutama. Sarlu nisgiin tult. Kuule lendama. Kuule lendama. Kuule lendama. Tos mucho, sitgil hanglun öngrüühiin tult. Hetke nautima. Hetke nautima. Hetke nautima. Amdral avrahiin tult. Elu päästma. Elu päästma. Elu päästma. Fail huulch avhiin tult. Faili kopeerima. Faili kopeerima. Faili kopeerima. Zeel avhiin tult. Laenu andma. Laenu andma. Laenu andma. Хуйл бус галт зевсгийг хурааж авахын тулд. Ebaseaduslikke tulirelvi konfiskeerima. Ebaseaduslikke tulirelvi konfiskeerima. Ebaseaduslikke tulirelvi konfiskeerima. Tentsvõriig pärhiin tult. Tasakaalu säilitamiseks. Tasakaalu säilitamiseks. Tasakaalu säilitamiseks. Tostlhar amlhiin tult. Lubama aidata.
lubama aidata. Lubama aidata. Асуудалтай нүүр тулгархын тулд. Mõningate raskustega silmitsi seisma. Mõningate raskustega silmitsi seisma. Mõningate raskustega silmitsi seisma. Duu татаж авахын тулд. Laulu alla laadima. Laulu alla laadima. Laulu alla laadima. Тайван дэлхийг төсөөлхийн тулд. Rahulikku maailma ette kujutlema. Rahulikku maailma ette kujutlema. Rahulikku maailma ette kujutlema. Гэмт хэрэгтэн баривчлахын тулд. Курьятегият вахистама. Курьятегият вахистама. Курьятегият вахистама. Дурлахын тулд. Армума. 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 Хурдлахын тулд. Kiirustama. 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 Хоол шингээхийн тулд. Toitu seedima. Toitu seedima. Toitu seedima. Дуу дуулахын тулд. Laulu laulma. Laulu laulma. Laulu laulma. Мөр имэйлхийн тулд.
hobust saduldama. Hobust saduldama. Hobust saduldama. Үзэгчдийг дуртахын тулд. Publiku poole pöörduma. Publiku poole pöörduma. Publiku poole pöörduma. YouTube suvgiig dagahin tult. YouTube kanalit tellima. YouTube kanalit tellima. YouTube kanalit tellima. Bertsani hunig chulolhiin tult. Pantvangi vabastama. Pantvangi vabastama. Pantvangi vabastama. Ulus udirdahin tult. Riiki valitsema. Riiki valitsema. Riiki valitsema. Хүсэлт гаргахаа болохын тулд. Taotlust tagasi lükkama. Taotlust tagasi lükkama. Taotlust tagasi lükkama. Хэн нэгнийг эрүүл хооллохыг зоригжуулахын тулд. Kuidas kedagi tervislikult sööma innustada? Kuidas kedagi tervislikult sööma innustada? Kuidas kedagi tervislikult sööma innustada? Asutla siidhiin tult. Probleemi lahendama. Probleemi lahendama. Probleemi lahendama. Хүүхэд шиг аашлахын тулд. Lapse kombel käituma. Lapse kombel käituma. Lapse kombel käituma.
Сэжигтнийг тодруулахын тулд. Kahtlusalust tuvastama. Kahtlusalust tuvastama. Kahtlusalust tuvastama. Хэн нэгэнд ямар нэгэн зүйл хийх боломж олгохын тулд. Kellelegi lubama midagi teha. Kellelegi lubama midagi teha. Kellelegi lubama midagi teha. Tamihnaas garhiin tuld. Suitsetamisest loobuma. Suitsetamisest loobuma. Suitsetamisest loobuma. Цавуулаг агуулахын тулд. Глютени сисалдама. Глютени сисалдама. Глютени сисалдама. Анхаарал татахын тулд. Тахалабану араттама. Тахалабану араттама. Tähelepanu äratama. Shudrag yasni tulu timtsihin tuld. Õigluse eest võitlema. Õigluse eest võitlema. Õigluse eest võitlema. Kampaan õdürtkhiin tuld. Ettevõtet juhtima. Ettevõtet juhtima. Ettevõtet juhtima. La asahin tuld. Küünalt süütama. Küünalt süütama. Küünalt süütama. Ajuulig davj garhiin tuld. Riski kandma. Riski kandma.
riski kandma. Bus nutagt inh taiwan baidal togtoohin tuld. Piirkonda rahustama. Piirkonda rahustama. Piirkonda rahustama. Зүрх сэтгэлээ дагахын тулд. Südant järgima. Südant järgima. Südant järgima. Хүслээ дарахын тулд. Kiusatusele vastu seisma. Kiusatusele vastu seisma. Kiusatusele vastu seisma. Хин нэгэнд алга ташиж өгөхийн тулд. Kellelegi aplodeerima. Kellelegi aplodeerima. Kellelegi aplodeerima. Муу сүнсийг хорхын тулд. Halbu vaime pagendama. Halbu vaime pagendama. Halbu vaime pagendama. Maratond guuhin tuld. Maratoni jooksma. Maratoni jooksma. Maratoni jooksma. Шийдвэр гаргахын тулд. Hinnanguga kiirustama. Hinnanguga kiirustama. Hinnanguga kiirustama. Өгүүлбэр давтахын тулд. Lauset kordama. Lauset kordama. Lauset kordama. Найзыгаа тэмэрхийн тулд. Сүпра кайлистама.
sõpra kallistama. Sõpra kallistama. Хүний насыг таахын тулд. Inimese vanust arvama, pakkuma. Inimese vanust arvama, pakkuma. Inimese vanust arvama, pakkuma. Nobelin shagnal avkhin tult. Nobeli preemiat saama. Nobeli preemiat saama. Nobeli preemiat saama. Хэн нэгнийг ичээхийн тулд. Кедаги аландама. Кедаги аландама. Кедаги аландама. Өрөөгөө чимгэлхийн тулд. Руми декорерима. Руми декорерима. Руми декорерима. Хамаг мөнгөө алдахын тулд. Варандуст максма. Варандуст максма. Варандуст максма. Шин хөршөө угтаж авахын тулд. Уут наабрит тервитама. Уут наабрит тервитама. Уут наабрит тервитама. Худлаа хэлхийн тулд. Валетама. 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 Дүрмийн дагуу тоглохын тулд. Reeglite järgi mängima. Reeglite järgi mängima. Reeglite järgi mängima. Нэг өрөө хуваахын тулд.
ruumi jagama. Ruumi jagama. Ruumi jagama. Mung urhin tolt. Raha raiskama. Raha raiskama. Raha raiskama. Өөртөө итгэлтэй болохын тулд. Enesekindlust juurde saama. Enesekindlust juurde saama. Enesekindlust juurde saama. Хөргөө зурхын тулд. Autoportreet maalima. Autoportreet maalima. Autoportreet maalima. Санала буцаан авахын тулд. Pakkumist tagasi võtma. Pakkumist tagasi võtma. Pakkumist tagasi võtma. Ямар нэгэн зүйлийг шударга болгохын тулд. Midagi õigustama. Midagi õigustama. Midagi õigustama. Зорилгодоо хүрэхийн тулд. Eesmärki saavutama. Eesmärki saavutama. Eesmärki saavutama. Хин нэгнийг хүсхийн тулд. Кедаги ихалдама. Кедаги ихалдама. Кедаги ихалдама. Өршөөл гуйхын тулд. Армо палума. Армо палума. Армо палума.
шин бүтээгдэхүүн зарлахын тулд. Uut toodet välja kuulutama. Uut toodet välja kuulutama. Uut toodet välja kuulutama. Message харахгүй байхын тулд. Sõnumit ignoreerima. Sõnumit ignoreerima. Sõnumit ignoreerima. Ямар нэгэн зүйлийн тухай ярихын тулд. Millestki rääkima. Millestki rääkima. Millestki rääkima. Ирээдүйг зүгнэхийн тулд. Tulevikku ennustama. Tulevikku ennustama. Tulevikku ennustama. Ямар нэгэн зүйлийг устгахын тулд. Midagi hävitama. Midagi hävitama. Midagi hävitama. Хүчирхийллийг тэвчхийн тулд. Vägivallast lahti ütlema. Vägivallast lahti ütlema. Vägivallast lahti ütlema. Баг удирдахын тулд. Meeskonda juhtima. Meeskonda juhtima. Meeskonda juhtima. Үнэнийг илчлэхийн тулд. Tõde avastama. Tõde avastama. Tõde avastama. Хэн нэгнийг ухтахын тулд. Кедаги тервитама. Кедаги тервитама.
kedagi tervitama. Үг үсэглэхийн тулд. Sõna täht haaval ütlema. Sõna täht haaval ütlema. Sõna täht haaval ütlema. Гэрлэх яслал төлөвлөхийн тулд. Pulmi planeerima. Pulmi planeerima. Pulmi planeerima. Уулзалтад орохын тулд. Koosolekul osalema. Koosolekul osalema. Koosolekul osalema. Гэрчийг хамгаалахын тулд. Tunnistajat kaitsma. Tunnistajat kaitsma. Tunnistajat kaitsma. Өндөг шархын тулд. Муна праадима. Муна праадима. Муна праадима. Үр дагварыг анзаарахгүй байхын тулд. Tagajärgi eirama. Tagajärgi eirama. Tagajärgi eirama. Нууц хадгалахын тулд. Saladust hoidma. Saladust hoidma. Saladust hoidma. Хин нэгнийг боловсралтай болгохын тулд. End harima. End harima. End harima. Ямар нэгэн зүйлийн тухай бодохын тулд. Millegi üle mõtlema.
millegi peale mõtlema. Millegi üle mõtlema. Millegi peale mõtlema. Millegi üle mõtlema. Millegi peale mõtlema. Zorg zorhin tolt. Pilti joonistama. Pilti joonistama. Pilti joonistama. Aiga hostlhin tult. Klaasi tühjendama. Klaasi tühjendama. Klaasi tühjendama. Kire päevalhin tult. Lepingut sõlmima. Lepingut sõlmima. Lepingut sõlmima. Ямар нэгэн зүйлийг хурааж авахын тулд. Midagi konfiskeerima. Midagi konfiskeerima. Midagi konfiskeerima. Онгоц газар дуулахын тулд. Lennukile minema. Lennukisse istuma. Lennukile minema. Lennukisse istuma. Lennukile minema. Lennukisse istuma. Zävik chivulhin tult. Paati põhja laskma. Paati põhja laskma. Paati põhja laskma. Fail hähin tult. Faili otsima. Faili otsima. Faili otsima. Хэн нэгнийг орхихгүй байхын тулд. Mitte kedagi maha jätma. Mitte kedagi maha jätma. Mitte kedagi maha jätma.
алим эдхийн тулд. Оуна сөөма. Оуна сөөма. Оуна сөөма. Зам гарахын тулд. Teed ületama. Teed ületama. Teed ületama. Гэртээ харахын тулд. Кою наасма. Кою наасма. Кою наасма. Хэн нэгнийг булахын тулд. Кедаги матма. Кедаги матма. Кедаги матма. Төгөлдөр хурийн хичээл авахын тулд. Клавери тунда вытма. Клавери тунда вытма. Клавери тунда вытма. Багштай маргалдахын тулд. Õpetajaga vaidlema. Õpetajaga vaidlema. Õpetajaga vaidlema. Сонголт хийхийн тулд. Valitu kasuks otsustamine. Valitu kasuks otsustamine. Valitu kasuks otsustamine. Засгийн газар байгуулахын тулд. Valitsust moodustama. Valitsust moodustama. Valitsust moodustama. Хаалга хаахын тулд. Уст сулгема. Уст сулгема. Уст сулгема.
ерөнхийлөгчд санаа хэлхийн тулд. Presidenti süüdistama. Presidenti süüdistama. Presidenti süüdistama. Tom Hunshik aashlakhiin tuld. Käituma nagu täiskasvanu. Täiskasvanulikult käituma. Käituma nagu täiskasvanu. Täiskasvanulikult käituma. Käituma nagu täiskasvanu. Täiskasvanulikult käituma. Kampaan baiguulakhiin tuld. Ettevõtet asutama. Ettevõtet asutama. Ettevõtet asutama. Budaa agshaakhiin tuld. Riisi keetma. Riisi keetma. Riisi keetma. Өвдөглөхийн тулд. Põlvitama. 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 Arv hurtil toolkhiin tuld. Kümneni lugema. Kümneni lugema. Kümneni lugema. Maiht bögülkhiin tuld. Vormi täitma. Vormi täitma. Vormi täitma. Шүдээ угаахын тулд. Hambaid pesema. Hambaid pesema. Hambaid pesema. Уулзалт зохион байгуулахын тулд. Koosolekut, kohtumist, korraldama. Koosolekut, kohtumist,
korraldama. Koosolekut, kohtumist, korraldama. Sidver järjestäin tult. Teemat arutama. Teemat arutama. Teemat arutama. Talgaaga uvtukhiin tult. Pea valus olema. Pea valus olema. Pea valus olema. Боломжийг ашиглахын тулд. Võimalusest kinni hakkama. Võimalusest kinni hakkama. Võimalusest kinni hakkama. Хойл дагхын тулд. Seadust järgima. Seadust järgima. Seadust järgima. Бичиг баримт орчуулахын тулд. Документи тэлкима. Документи тэлкима. Документи тэлкима. Цусаа хандвалахын тулд. Верд аннетама. Верд аннетама. Верд аннетама. Дэлхийг судлахын тулд. Maailma avastama. Maailma avastama. Maailma avastama. Хэн нэгнийг санахын тулд. Кедаги игатсема. Кедаги игатсема. Кедаги игатсема. Чулуу шидхийн тулд. Киви вискама.
kivi viskama. Kivi viskama. Сэтгцийн байдлыг ойлгохын тулд. Mentaliteeti mõistma. Mentaliteeti mõistma. Mentaliteeti mõistma. Хэн нэгнийг уучлахын тулд. Kellelegi andestama. Kellelegi andestama. Kellelegi andestama. Хэн нэгний хүслийг биелүүлэхийн тулд. Kellelegi teenet tegema. Kellelegi teenet tegema. Kellelegi teenet tegema. Гарыг нь хөтлөхийн тулд. Käest kinni hoidma. Käest kinni hoidma. Käest kinni hoidma. Ойлгож эхлэхийн тулд. Hakkama aru saama. Hakkama aru saama. Hakkama aru saama. Жин өргөхийн тулд. Раскуси тустма. Раскуси тустма. Раскуси тустма. Эцэг эхээ дэмжихийн тулд. Vanemaid toetama. Vanemaid toetama. Vanemaid toetama. Залуу үхэхийн тулд. Noorelt surema. Noorelt surema. Noorelt surema. Айд нөөгдөхийн тулд. Метсас
peitma. Metsas peitma. Metsas peitma. Юуч мэдэхгүй байхын тулд. Mitte midagi teadma. Mitte midagi teadma. Mitte midagi teadma. Өрлөг хүлээн авахын тулд. Kutset vastu võtma. Kutset vastu võtma. Kutset vastu võtma. Холдохын тулд. Eemale astuma. Eemale astuma. Eemale astuma. Үсэ бодхын тулд. Juukseid värvima. Juukseid värvima. Juukseid värvima. Хин нэгнийг сорхийн тулд. Kellelegi väljakutse esitama. Kellelegi väljakutse esitama. Kellelegi väljakutse esitama. Машин засварлахын тулд. Autot parandama. Autot parandama. Autot parandama. Хин нэгэнтэй бүжиглэхийн тулд. Kellegagi tantsima. Kellegagi tantsima. Kellegagi tantsima. Шийдвэр гаргахын тулд. Otsustama. Otsustama. Otsustama.
хэрэглэгчийн шаардлагад нийцүүлэхийн тулд. Клиенти vajadusi rahuldama. Клиенти vajadusi rahuldama. Клиенти vajadusi rahuldama. Хэн нэгнийг гомдоохын тулд. Кедаги ärritama. Кедаги ärritama. Кедаги ärritama. Микрофоноор орилхын тулд. Микрофони корюма. Микрофони корюма. Микрофони корюма. Тамаг цуглуулахын тулд. Марке кокума. Марке кокума. Марке кокума. Хэн нэгнийг эрхлүүлэхийн тулд. Кедаги силиттама. Кедаги силиттама. Кедаги силиттама. Герман хэл сурахын тулд. Сакса keelt õppima. Сакса keelt õppima. Сакса keelt õppima. Дайн үсгэхийн тулд. Сөда куулутама. Сөда куулутама. Сөда куулутама. Паспорта сканертхийн тулд. Пасси сканерима. Пасси сканерима. Пасси сканерима. Хэн нэгэнд туслахын тулд. Кедаги айтама. Кедаги айтама.
kedagi aitama. Päris roo nuuhin tult. Pariisi kolima. Pariisi kolima. Pariisi kolima. Hot berhin tult. Linna üles ehitama. Linna üles ehitama. Linna üles ehitama. Huuhed šik õlhin tult. Nutma nagu laps. Lapse moodi nutma. Nutma nagu laps. Lapse moodi nutma. Nutma nagu laps. Lapse moodi nutma. Zärlagda hurhin tult. Eesmärki saavutama. Eesmärgini jõudma. Eesmärki saavutama. Eesmärgini jõudma. Eesmärki saavutama. Eesmärgini jõudma. Jala alhin tult. Kärbest tapma. Kärbest tapma. Kärbest tapma. Цагаагаар үрдчлэн мэдхийн тулд. Ilma ennustama. Ilma ennustama. Ilma ennustama. Файл шилжүүлэхийн тулд. Файли эдастама. Файли эдастама. Файли эдастама. Хурамж авахын тулд. Тасу võtma. Тасу võtma. Тасу võtma. Залгуур салгахын тулд. Pistikust tõmbama.
pistikust tõmbama. Pistikust tõmbama. Kunšik hoftslein tult. Riietuma nagu printsess. Riietuma nagu printsess. Riietuma nagu printsess. Šil zuhin tult. Prille kandma. Prille kandma. Prille kandma. Өдөртлгөө алдахын тулд. Kontrolli kaotama. Kontrolli kaotama. Kontrolli kaotama. Zõvõlgõ õkhiin tult. Nõu andma. Nõu andma. Nõu andma. Хин нэгэнтэй санал нийлхийн тулд. Kellegagi nõustuma. Kellegagi nõustuma. Kellegagi nõustuma. Асуудлаас зугтаахын тулд. Probleeme vältima. Probleeme vältima. Probleeme vältima. Ямар нэгэн зүйлд найдахын тулд. Millestki sõltuma. Millestki sõltuma. Millestki sõltuma. Хэн нэгнийг биширхийн тулд. Кедаги имэтлема. Кедаги имэтлема. Кедаги имэтлема. Хүмүүсийг дарамтлахын тулд.
rahvast rõhuma. Rahvast rõhuma. Rahvast rõhuma. Imihtee hundtee gerilhiin tult. Naisega abielluma. Naisega abielluma. Naisega abielluma. Амлалтаа биелүүлэхийн тулд. Lubadust täide viima. Lubadust täide viima. Lubadust täide viima. Дугуй унхайн тулд. Rattaga sõitma. Rattaga sõitma. Rattaga sõitma. Нохоонд ойртохын тулд. Koerale lähenema. Koerale lähenema. Koerale lähenema. Холдохын тулд. Minema kõndima. Ära kõndima. Eemale kõndima. Minema kõndima. Ära kõndima. Eemale kõndima. Minema kõndima. Ära kõndima, eemale kõndima. Noho salihluulhiin tult. Koera jalutama. Koera jalutama. Koera jalutama. Ajilt orhin tult. Töö jaoks kandideerima. Töö jaoks kandideerima. Töö jaoks kandideerima. Urmšulhiin tult. Stiimulit pakkuma. Stiimulit pakkuma.
stiimulit pakkuma. Pank teeremdkiin tult. Pankka röövima. Pankka röövima. Pankka röövima. Hüleelt üsgehiin tult. Ootama. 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 Puu avч явахын тулд. Relva kandma. Relva kandma. Relva kandma. Цай уухын тулд. Teed jooma. Teed jooma. Teed jooma. Asuudal uchruulahin tuld. Pahandust tekitama. Pahandust tekitama. Pahandust tekitama. Хаалг тогшхийн тулд. Uksele koputama. Uksele koputama. Uksele koputama. Өөр улсаас бараа оруулахын тулд. Kaupasid importima teisest riigist. Kaupasid importima teisest riigist. Kaupasid importima teisest riigist. Ажилгүйдэл бууруулахын тулд. Tööpuudust vähendama. Tööpuudust vähendama. Tööpuudust vähendama. Цаасан онгоц хийхийн тулд. Паберленнукит вольтима. Паберленнукит
voltima. Paberlennukit voltima. Хэн нэгэнд атархахын тулд. Кедаги миллеги пэраст кодэцима. Кедаги миллеги пэраст кодэцима. Кедаги миллеги пэраст кодэцима. Хичээл зүтгэлээ хэд дахин нэмэгдүүлэхийн тулд. Юу пингутуси митмекордистама. Юу пингутуси митмекордистама. Юу пингутуси mitme kordistama. Üldüst ajalhain tuld. Vabrikus töötama. Vabrikus töötama. Vabrikus töötama. Burhand zälbärhin tult. Jumala poole palvetama. Jumala poole palvetama. Jumala poole palvetama. Ämten hoolsgiin tuld. Looma toitma. Looma toitma. Looma toitma. Näärel hõgčmiig õdertxin tuld. Orkestrit juhatama. Orkestrit juhatama. Orkestrit juhatama. Ямар нэгэн зүйл хэн нэгнэр хийлгүүлэхийн тулд. Кедаги мидаги тегема сундима. Кедаги midagi tegema sundima. Kedagi midagi tegema sundima. Хэн нэгнийг зодохын тулд. Kedagi peksma. Kedagi peksma. Kedagi peksma.
асуултанд хариулахын тулд. Küsimustele vastama. Küsimustele vastama. Küsimustele vastama. Mung zählhin tult. Raha laenama. Raha laenama. Raha laenama. Asult asuhin tult. Küsimust küsima. Küsimust küsima. Küsimust küsima. Телевизээр гарахын тулд. Telekas ilmuma. Telekas ilmuma. Telekas ilmuma. Sanal ukhiin tult. Hääletama. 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 Ямар нэгэн зүйлийн талаар бодлоо илэрхийлэхийн тулд. Millegi suhtes arvamust avaldama. Millegi suhtes arvamust avaldama. Millegi suhtes arvamust avaldama. Шийдвэрлэх үе бий болгохын тулд. Pöördepunkti tähistama. Pöördepunkti tähistama. Pöördepunkti tähistama. Ihled dusghiin tult. Esimesena lõpetama. Esimesena lõpetama. Esimesena lõpetama. Kuur pärhin tult. Silda ehitama. Silda ehitama.
Silda ehitama. Nam худалдан авахын тулд. Raamatut ostma. Raamatut ostma. Raamatut ostma. Hotsarhin tult. Hiljaks jääma. Hiljaks jääma. Hiljaks jääma. Untrin tult. Magama jääma. Magama jääma. Magama jääma. Хэрэгээ илчлэхийн тулд. Kuritegu üles tunnistama. Kuritegu üles tunnistama. Kuritegu üles tunnistama. Ямар нэгэн зүйл хийхээр шийдхийн тулд. Otsustama midagi teha. Otsustama midagi teha. Otsustama midagi teha. Nõud suge martkain tult. Parooli unustama. Parooli unustama. Parooli unustama. Хоёрдах боломж авахын тулд. Teist võimalust saama. Teist võimalust saama. Teist võimalust saama. Nom hivilhin tult. Raamatut printima. Raamatut printima. Raamatut printima. Ургамал услахын тулд. Таими кастма.
taimi kastma. Taimi kastma. Galtsuurhain tult. Hulluks minema. Hulluks minema. Hulluks minema. Unes haakhin tult. Lehma lüpsma. Lehma lüpsma. Lehma lüpsma. Өндөг чанахын тулд. Мүнэ кетма. Мүнэ кетма. Мүнэ кетма. Хэнийгч гимтэхгүй байхын тулд. Mitte kellelegi haiget tegema. Mitte kellelegi haiget tegema. Mitte kellelegi haiget tegema. Гадаад руу аялахын тулд. Välismaale reisima. Välismaale reisima. Välismaale reisima. Ирвэхи барихын тулд. Либликот пүүдма. Либликот пүүдма. Либликот пүүдма. Захиа уншихын тулд. Кирья лугема. Кирья лугема. Кирья лугема. Хэн нэгнийг хацхын тулд. Кедаги хаммустама. Кедаги хаммустама. Кедаги хаммустама. Аяг кофе санал болгохын тулд.
pakkuma tassi kohvi. Pakkuma tassi kohvi. Pakkuma tassi kohvi. Газар хөдлөлтөөс амьд гарахын тулд. Maavärinat üle elama. Maavärinat üle elama. Maavärinat üle elama. Цусны даралт химчхийн тулд. Vererõhku mõõtma. Vererõhku mõõtma. Vererõhku mõõtma. Pizza захиалхын тулд. Pizzat tellima. Pizzat tellima. Pizzat tellima. Mung olhain tult. Raha teenima. Raha teenima. Raha teenima. Өөр шашныг хүндлэхийн тулд. Teisi religioone austama. Teisi religioone austama. Teisi religioone austama. Сонгуульд ялахын тулд. Valimistel võitma. Valimistel võitma. Valimistel võitma. Файл эсвэл фолдер устгахын тулд. Файли või kausta ära kustutama. Файли või kausta ära kustutama. Файли või kausta ära kustutama. Ичхийн тулд. Häbi tundma. Häbi tundma. Häbi
tundma. Цонх нээхийн тулд. Окент овама. Окент овама. Окент овама. Найдстаа итгэхийн тулд. Сөпра усалдама. Сөпра усалдама. Сөпра усалдама. Мэдлэг олж авахын тулд. Teadmisi omandama. Teadmisi omandama. Teadmisi omandama. Сонголт хийхийн тулд. Valikut tegema. Valikut tegema. Valikut tegema. Ажилтан бэлтгэхийн тулд. Töölist treenima. Töölist treenima. Töölist treenima. Баг зэрэг сахар нэмхийн тулд. Сухрут лисама. Сухрут лисама. Сухрут лисама. Хуйлч болохын тулд. Адвокатикс саама. Адвокатикс саама. Адвокатикс саама. Гар барихын тулд. Кэт сурума. Кэт сурума. Кэт сурума. Сэтгэл гутралтай болохын тулд. Kannatama depressiooni all. Kannatama
depressiooni all. Kannatama depressiooni all. Хэн нэгнийг ямар нэгэн зүйл хийлгэхээр ятгахын тулд. Veenda kedagi midagi tegema. Veenda kedagi midagi tegema. Veenda kedagi midagi tegema. Masin berhin tult. Autot juhtima. Autot juhtima. Autot juhtima. Jing nimhin tult. Kaalus juurde võtma. Kaalus juurde võtma. Kaalus juurde võtma. learningphrases.com Mini YouTube suvgiig dagaarai.